Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба раԥхьа даҭааит Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит 2017 шықәса раахыс, Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ахәышәтәырҭа акорпусқәа хԥа рҟны аԥҟарҭа, атерапиа, ахшаараиурҭа, иара убас аполиклиника иахьрыҵанакуа аусурақәа рыхәҭак нагӡоуп. Ахыб, афымца цәаҳәақәа, аӡымҩангага, аҭыӡқәа ршьыхра уҳәа, егьырҭ аҩныҵҟатәи аусурақәа хдыркәшахьеит. Иааизакны ахәышәтәырҭаҿы аамҭакала 50-ҩык ашьымызцәа рҽырхәышәтәра рылшоит. Ахәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара иазоужьуп 250 миллион мааҭ инареиҳаны. Общий объём работ на объекте центральная районная больница на данный момент находится уже на стадии завершения. К этому относится, значит, отопление, подводка воды, холодной, горячей, значит, освещение, кондиционирование, вентилирование, значит, установка, на данный момент на месте уже имеется, значит, дизель-генератор. Будут уже установлены, то есть ламинарные потолки в оперблоках и в комнатах, в которых необходимы были установки этих ламинарных ячеек. То есть на 99% очищают воздух над операционными столами. Анаҩс аԥыза-министр дахәаԥшит Очамчыра ақалақь аҿы азыргылара иаҿу ахәыҷбаҳча. Ари ҿыц идыргыло хыброуп, иааизакны иаднакыларц алшоит 100-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа. Ахәыҷбаҳча иаҵанакуеит 2000 ԥшьырксаметра инареиҳаны. Уи аргылара нап аркын 2017 шықәсазы. Иахьазы аргыларатә усмҩаԥгатәқәа ахыркәшарахь инеит ҳәа уҳәар алшоит. Иаанхаз ахәыҷбаҳча адгьыл ҵакыреи иара убас ахыбра ахаҭа ахаҿра арԥшӡареи роуп. Ахәыҷбаҳча асметатә хәыԥса 126 миллион артәоит. Абри ацоколь ҳәа изышьҭоу, убри ҟаҳҵароуп, убра хәыҷык ауп иҳагу, аҩныҵҟа аҭӡамц ҳшәыроуп, нас абжа еиҳара ҟаҵахьоуп, аҩбатәи етаж ишәуп зегьы, актәи етаж абжа ҟаҳҵахьеит, адышьма ақәаҳҵоит, убри хәыҷык ҳагуп. Аԥыза-министр Валери Бганба иара убас дырҭааит Очамчыра араион ақыҭақәа: Лабра, Кындыӷ, Аракьаҿы. Арҭ ақыҭақәа рҿы Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны амҩадуқәа акаҭран рықәҵоуп. Лабратәи амҩаду 5 километрк инареиҳаны акаҭран нықәҵоуп, иара убри аҟара Аракьаҿы ақыҭаҿгьы. Иазгәаҭатәуп Кындыӷтәи амҩаду акаҭран ықәрымҵеижьҭеи 25 шықәса шҵуаз. Шықәсык аҩныҵҟа ҳаҿын. Раԥхьа нас ара атрубақәа хыҵатәуп ҟалеит, амҩа еиқәыршәатәын, аӡыгьы амырхармахо. Нас ахаҳә ықәрыԥсеит, нас иахәҭақәа зегьы абанақәа, иара иаҭаху зегь ҟарҵеит. Нас ақәҵара ҳалагеит, аҩыза амҩа ҟаҵаны, нас еигәырӷьоит зегьы, иҭабуп дуӡӡа ҳәа рарҳәоит зегьы, џьабаа дызбалаз. Валери Бганба иара убас даҭааит аҳаиртә баӷәаза азааигәара иҟоу Бабышьра ақыҭа. Араҟа аԥырҩы Алықьса Коӷониа ихьӡ зху амҩаду аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи акрааҵуан. Аха Урыстәыла иҟанаҵо ацхыраара иабзоураны 2 километрк акаҭран араҟагьы иқәҵан. Иахьа ԥшьымҩак, ԥшьқыҭак ҳрылгеит, еиҭа акы планс иҳадуп, уигьы нас мызкы ҩныҵҟала ҳалгоит. Егьи ахәыҷбаҳчеи ахәышәтәырҭеи нас цәгьамкәан ицоит, аха хәыҷык ҳгәы иахьнашьоит абри аамҭа, иара сынтәа ашықәсқәа нҵәаанӡа ҳалгароуп. Убри нас еибаҳҳәеит иҟаз, егьыс нас џьара аргылаҩцәа проблемак рымазар иҳарҳәеит, уигьы иаҳаит, ҳаргьы нас ишаҳҭаху раҳҳәеит. Аԥыза-министр Валери Бганба иара убас Гагра араион даҭааран дыҟоуп, араион аҿы аргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа гәаҭаразы. Алиа Каҭраԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.